Okay, so iti topic tayo kuna na iti pakailasinan dagiti agar aramid ti pagayatan ni Ama, ti Apo Dios. So ti topic tayo. Mararag tayo pa nga na. Hallelujah. Mamingsan pa nga gundaway. Holy Spirit, salamat ti pigsa sa lunat nga kanayon nga ipapaay mo tap na itikas tapet agtuloy nga pampalawag dagiti nga sasaom itit amin nga tao pakinunam iti saom nga as ano nga dumngeg dagiti tao no awan ti maibaon ket tasano nga maibaon iti maibaon no awan ti mangibaon ket agyaman kami ta ibabaon na kami Apo Dios ket atoy kami nga tulog lang ka tapno maaramid dat ka dagiti pinagklinanog iti daytoy nga rabaw tinaga tapno dagitoy nga tattao ket mangegdan ti ebanghelyo kas adda nga nairugrugi kada kami ugad. Salamat Lord bendisyonam dagitoy nga saom nga adda nga naibasaen ket tawati kami Holy Spirit naluktan dagiti puspuso mi panakaawat mi tapno maipasagip-sep kadi dagitoy nga mensahe iti tunggal maysa kada kami. Salamat dawaten mi ti Espiritu Santo nga agtignay tapno Lord God ipalpas daytoy nga naballegi iti Bible study mi. Bendisyonam dagitoy nga balay daytoy nga pamilya ni Mr. and Mrs. Cubando tapno agtuloy na kadi nga agserbiken ka sa laing nga tatta, laing nga ita yan dawaten ni Holy Spirit panaggaraw mo ti biyagda tapno daytoy nga nairugi nga ebanghelyo saan ko mga masayang nudiket agbunga da kadi tapno ng tedda ti pakaidayangan pakaitagukan tinagan mo ken pakailawaan pa iti ebanghelyo ideya Pangasinan Apo. Salamat day katinamnamaan mi nga dawat ni ken ka Apo Dios. Amen. Isu nga patyen ni Apo Dios nga amin nga ilukat mo kat nasay adda iti pagsayaatan na unoy. Amin digi jay nga ipalubos mo ket adda panggit mo Lord. Isu nga tulog kami laing Apo ket ti pagayatam isu ti matungpal. Daytoy ti dawat ni tinagan Jesus. Amen. Okay, so naibasa tayo daytoy. Dahil ket may samanan nga pamagbaga na kada tayo amin nga namati ka ni Kristo. Kuna na 30 verse 15 ada ti word dito nga ada di kuna na agandad kayo kuna na ada warning. So nga uragan dito yung Bible idi pailaing ada ti mapaspasamak idi nga adati agitas kasaba idi ada iti magibagbaga kan Jesus idi nga saan nga pudno ada dia kuna tayo nga false teaching false pastors false prophet false teachers saan nga pudno nga mangisusuro apay gamin nga maibaga na dijay katabsat adati makita tayo dito ada dia kuna na aganat kayo kadagiti sinan propeta ada ti apay kano umayda kada kayo ket agparangda akas karnero. Dijay iti pakalasinan iti dagiti saan nga pudno nga mga susuro. Di kasla ko mga ibagbagada lang iti bibigda ken awan iti aramida. Ket kuna na nga kas agparangda. Di ngay tas na tuladen da di na singpet nga tao, kaplada na singpet iti panagkitam, nasaya ti kitam ti parang iti ruwar ngem hamugan nga mo ada iti madi nga panunot da. So kuna na nga dagijay iti alwadan, dagijay iti pag-anadan tayo. Yan kinapudno na kuna na narawet da adobo. Dagay iti ugali da. Nga pa nga tata, pa nga magbaga na nga narawet na lobo. Siguro, di ba iti anya gamit iti picture tayo iti kwan. Kanakaamo tayo dagiti lobo, dagiti mangan ngay iti tao, mangan iti flesh mat tayo, lasag. Dagitang leon, dagita digiyay kadandamot lang iti mangans. Kadandamot lang iti padadang mabiyag. Oo, nabiyag. Ang karo ti tao, kananda ti tao. So nga dihay tila kaiaridan ni Apo sa Kristo. Kadagijay saan nga pudno nga mga susuro. Narawit na nga
Jay nang buksit na iti. I'm sorry nagsugat hindi ko na nagbibigay ya. Jay iti motibo na lang tapno magsugda. Haan nga actually nga pamati di dito yung nga literally nga tapno magmabsugda. At siyempre sinuti tao nga na nga kahit nga mabsug. Kaya tayo amin met ang nga mabsugin. At dangay ti sobra nga kwa na dito inarap ngay pagsayaatan lang ti bagida kas jay ti kahit na sa jay jay para lang ti bagida pagsayaatan ti biyagda anda nga pagpanunuten iti kaarubada anda nga pagan-ano ti tao nga naduma lumabisbisinan di kaarubada kas lakas jay jay lang bagida iti pagpanunuten da di jay ti kahit na sa ti lobo nga narawit so nga di iti pakakitaan tayo kanagi jay sinan nga agi susuro sinan propeta sinan nga sumat kami isulat dito sinan propeta idi kami nga time no apay nga awan pastor nga isulat dito ta idi kami ti aramat dagiti prophets dagiti propeta isudi iti ayam ni Apo Dios idi iti tattao isuda dagiti mangpatigmaan kadagiti tattao tapno mawarningan da iti basin da tapno handa nga tugtunon nga bason mawarningan dagiti iglesia dagiti churches tapno handa nga makian-anamong iti trabahon ti lubong aramid ti lubong dagiti iti trabahon dagiti propeta iso nga no apay nga prophet lang tinisulat dito nga tatangad siyam ko iti New Testament kano iti Acts no mapantay iti aramid itatatir aramatan ni Apo Dios lima nga calling lima nga ayab ada pastor ada teacher ada evangelist ada prophet ada iti pastor so lima so ngahaan nga amin nga mga kasabakat ko nam lang nga pastor ay so gamin iti kasla mindsetting tayo yan wadat mga kasaba ko na tayo nga pastor yung itata adangay iti kategorya gayam iti amin nga maagas kasaba. So ada dagiti mga kasaba nga inayaban ni Apo Dios nga prophet. Ti prophet gamin nga makuna so dagiti mga warning ngay. Iti mostly nga ibagbagada ket warning. Kasla ngay very demanding dagiti ngay preaching da. So nga ang kay mas daw ada dagiti ag-preach na kasjay nga kasla demanding, kasla makaungungot ng haan, kang makaungungot. Di espiritu ni Apo Dios talaga nga nabileg gamin kanya da nga talaga nga ipapati da nga di kumatao kat mayat ti pagtulungan da mayat ti magsayaatan da kuma nasaya ti biyagda iso nga kasjay iti wagas iti panagkasabada damat iti pastors nga mayat da alumamay ada teaching nag-isuro da ket usually ti pastor iso na dagiti mga aywan ti kardero yung dagiti prophet mabalinda nga panpanawan laing pandalang patigmaan dagiti churches panda warningan dagiti iglesia panda warningan ti mas nga tao or kadagiti churches so ti trabaho da ti teacher met mga isusuro dagiti missionary amin dagitoy nagpunaw na ditoy mailasin yung to ida iti verse 16 babaen kadagiti aramid da so nga EJ man aramid ti pakailasin ng ti tao di ba uray no mayat ti bagbagana ng no aramid na ket saan nga mayan natot EJ bagbagana as lang nga hanga kapapati yeah as jay so una na di jay ada aya kalkalunay una naman din dito nga ibagbaga ni dito kasulatan na ada aya kalkalunay nga agbunga iti ubas okay kasi nakasdi example na ngay nga iti kayo iti mula nga mabalin nga di repolyo ket agbunga iti kabatis amot nga mabalin nga di mangga ket agbunga iti papaya so nga bakit aglata di taulo papaya lata ti bunga na so nga no dakas ti panggap na dakas ti motibo na rumwar na ta di aramid daya ura ilumong na adala ta ti tiyempo nga rumwar DJ ada EJ kaunggan ti puson ti tao iso nga DJ iti pakakitaan tayo ti may sangat tao nga no sino iti anya kasasaad na so nga no anya ti dinggem aya DJ tao nga mayat ti magbagana nga madimat ti aramid na di ba? Kung sino man nga tao kat syempre kung adaan nga ay
Kanya nga deta nga di ibagbaga nakit sa bali, di aramidin nakit sa bali. So, hanga kapapati. So, kuna na ditoy, di verse 17. Tinasaya at akayo. Nasaya at ti bunga na. Okay, dito yung lang, in-explain na yan. Tidakas akayo, dakas met ti bunga na. So, in-explain na lang dito yung verse 17. Medya iti kasasaan ti may sa kayo, nga pakairigan ti tao. Maiyarin ka na iti at adipen lang ni Apo Diyos nga mga kasabanga ko na. So, ngahan tayo nga papatsyen na gijay mga kasabanga wrong ti isusuruda hanga usto jay isusuruda iti sa uni Apo Diyos. Uray pa jay ahamid dan hanga usto ay kethan tayo mat ang makikuykoyog. Baka ma-impartan tayo. Baka ada gamin impartation na yan. Ada nga iti maialalis na. Ada impartation kat ada maialis met lang. So ano nasaya at ti katkadwam di ba ko na di Bible mat lang no nasaya at di katkadwam nasaya at kamat lang nga tao. Yan no di katkadwam kat madi kas di kamat lang. So ada di sayings nga tell me your friend and I will tell you who you are. Siyempre tama ipakita mo't laing no sino di kadwam no sino di kanayan mo nga katkadwa isumat lang ti kinataom. Kas di ti ko lang ti Biblia kat agpay sumat. Narod, verse 20. Ay, tuloy tayo dyan 19. Ti kayo asaan nga bunga, itinasayaat, anya ti maaramid. Kung saan nga nasayaat di bunga, ay di kayo. Siyempre, ang bunga itinasayaat. Iso nga anya ti aramidin na diyay. Diyay, kayo nga saan nga bunga, kung na naman itinasayaat. Iti aramidin tayo. Pukanin tayo laing yun. Kung na. Mapukan ket maisunod. Dati kahit lang sa one iti spiritual na ito Ada ti tiyempo, jay na i-shermet lang tatay, ijay kas na yan natupot lang ijay niya. Ada tiyempo nga, sasango tayo ito tisangwanan ni Apo Diyos. Ket ada jay ko na nga judgment, nga i-judge ni Apo Diyos no nagiti aramid ti tao. Arami, pas lang nga ipabuyan na nga iti TV, no di jay nga ta, inaramid mo dito rabaw tinaga, idi ada katoy ket credit nga ta, ijay langit, na i-credit nga ta, jay ko na nga kinaimbag nga inaramid mo to'y. Tadagamin jay mindseting ti tao nga bukod na nga panakahusga ngay, handa nga ibatay iti Biblia. So ano ko na nga, nasayat mo jay inaramid ko Ngem ijay mat lang puso na gayam kataan nga madigayam adagam ti badi nga panunot na uray nasayat jay inaramid na. So di ay anya nga tati ko lang ti Apo inton umay makita na jay ma-credit no talaga nga kay ayo weno saan. So nga dumteng ti tiyempo nga kuna na mapukan dagi jay kayo nga saan nga nasaya at ti aramid da. Ket maisungod. Amen. No, saan nga nasaya at ti aramid mo nga tao. Siyempre may ni Apo Diyos met lang may iti judgment. Datno ko na nga impierno ti papanam awan mabalin. Tayo sumat garon iti nakahusga naka-judge santa na ibatay ije inaramid mo dito na mga tinaga. So maisong road. Amen. Narod, mailason yun to dagiti sinan propeta. Mabaen ka dagiti aramid da. Ano namot lang iti verse 20.